Suliffeqarnermut naalakkersuisup Jess Svanep nunatsinni sapaatit akunneranni akunnerni ikinnerusuni sulisalernissamik siunnersuuteqartoqassappat ammasumik pissuseqarfigaa. Tassa eqqartugassaaq ullumikkut naalakkersuisuni ilisimasarput unaavoq inuit sulinikkut ima tatineqartigisarput ilai napparsimalertarlutik. Ullumikkut Valentinap ulluani Qanorooq aallartippoq. Asanninnerup ulluani nunani tamalaani pisut Qanoruup naalernerani aamma takusaqarfigissallugit isiginnaarluarisi. Allamilli aallarniuteqassaagut. Nunatsinni ukiut kingulliit qulit toqutsinerit agguaqatigiissillugu ukiumut tallimat missaaniittaraluartut ukioq aallartilaaginnartoq toqutsinerit pingasut ullualuit ingerlanerinnaani pinerat nalinginnaasuunngitsoq nunatsinni politiit pisortaat Bjørn Tanneberg oqarpoq. Nunatsinni januaarip 31-aniit februaarip arfineq-pingajuanut toqutsinerit pingasuupput. Tamannalu nunatsinni politiit pisortaata nalinginnaasuunnginneqarpaa. Altså, det er usædvanligt. Nalinginnaasuunngilaq. Siullermik januaarip 31-ani Nuummi Ceresvejimi inissiat ilaani uani arnaq 82-inik ukiulik toqutaasimasoq nassaarineqarpoq. Angut 30-nik ukiulik toqutsisimasutut pasineqarluni aqaguani tigusarineqaraluarpoq, taannalu iperagaaqippoq. Angullu 20-nik ukiulik Nuup umiarsualiviani kilisaammut ilaasoq toqutsisimasutut pasineqarluni februaarip qulingani tigusarineqarpoq. Qaqortumi angut 53-inik ukiulik uani inissiami toqutaasimasoq februaarip sisamaani aamma nassaarineqarpoq. Aataalli februaarip qulingani angut 34-nik ukiulik toqutsisimasutut pasineqartoq tigusaavoq. Kiisalu Sisimiuni arnaq 25-nik ukiulik arnamik 55-inik ukiulimmik savimmik toqutsisutut pasineqarluni februaarip arfineq-pingajuani tigusarineqarpoq. Altså, det gennemsnitlige antal drab i Grønland har de sidste 10 år ligget på cirka fem. Kalaallit Nunaanni ukiuni kingullerni qulini ukiumut toqutsinerit agguaqatigiissillugu tallimat missaaniikkajupput. Piffissamilu qaninnermi toqutsinerit pingasuupput, ullualuillu ingerlanerinnaani toqutsinerit nalunaarutigineqartut sisamaallutik. Tamanna nalinginnaasuunngilaq. Toqutsinerimmi pingasut saniatigut Qaqortumi angut 35-nik ukiulik toqutsisimalluni imminut nalunaarutigereersorlu 2021-mi novembarip qaammataani arnamut 35-nik ukiulimmut toqutsisimanertut aamma suliarineqarpoq. Ja, vi har tilbageholdt i alle sager. Aap, suliassani tamani tigummigallagassanngortitsivugut, tamarmik pasineqarput. Naggataatigulli eqqartuussisut aalajangissavaat ilumut toqutsisut tigusarisimanerigut. Massakkut sapinngisarput tamaat uppernarsaatinik nassaarniassaagut, tamannalu sivisusinnaavoq. Toqutsinernilu suliani paasiniaaqqissaartoqaraangat Danmarkimiit ikiuukkiartortoqartarnera politiit pisortaata iluaqutaalluartarnerarpaa. Vi har heldigvis fået god assistance fra vores kolleger i Danmark. Qujanartumik suleqatigut Danmarkimeersut ikiuulluarput, uagutsinnulli aamma tamaviaarnaqaaq. Toqutsinertulli suliat sisamat tamarmik immikkooruteqarmata innuttaasut annilaangassutissaqannginnerat politiit erseqqissaatigeqqippaat. Der er typisk en sammenhæng mellem offer og gerningsmand. Toqutaasoq toqutsisorlu imminnut attuumassuteqakkajuttarput, taamaammat innuttaasut annilaangassutigisariaqanngilaat. Det havde været nemmere, hvis man Suliat ilungersunaraluaqisut nunatsinni politiit pisortaat qujassutissaqarnerarpoq. Andre myndigheder har, en del private virksomheder har også været inde og bidrage og hjælpe os. Suliffeqarfiit allat namminersortullu paasiniaanitsinni assigiinngitsutigut ikiuupput, tamannalu nuannaarutigeqaarput. Allarluinnarmut maanna saassaagut, nutaarsiassat naatsut saqqummiutissagatsigit. Una angut 54-inik ukiulik Hans Frederik Egede Mathiussen maani Qallunaat Nunaanni Christianshavns Torvimi siorna novembarimi 2022-mi kingullermi takuneqarpoq. Politiinillu ujaarineqartoq Københavnimi politiit KNR-imut paasissutissiipput. Hans Frederik Egede Mathiussen ujaaraarput. Takuneqarsimanersorlu Københavnimi kalaallit katerittarfiinut ornigulluta apeqqutigisarparput. Pinerluuteqarfigineqarsimaneranut takussutissaqanngimmat taamaaliorneqarsimanissaa ilimaginngilarput. Ilaqutaasali ernummatigimmassuk soorunami attaveqarfigerusupparput. Københavnimi politikommissæri Kim Nicolaisen KNR-imut oqarpoq. Naggueqatigiit inuit nunap inoqqaavisut pisinnaatitaaffitsik malinneqarneq ajortut misigisarpaat. Nunat inoqqaavisa pisinnaatitaaffii pillugit Naalagaaffiit Peqatigiinnut nalunaartartoq Husi Sai taama oqarpoq. Taanna ulluni qulini nunatsinneeqqammerlunilu Danmarkimeeqqammerpoq. Taanna naalakkersuisunik, kattuffinneersunik ilisimatusartunillu naggueqatigiit inuit nunatsinni Danmarkimilu inuunermi atukkatigut ajornartorsiutaat pillugit oqaloqateqaqqammerpoq. Ingammillu Danmarkimi kalaallit meerartaat angerlarsimaffiup avataanut inissitat, angerlarsimaffeqanngitsorpassuit, spiralersuisoqarsimaneralu eqqaassagaanni naggueqatigiit inuit nunap inoqqaavisut pisinnaatitaaffiinik innarliilluni unioqqutitsisoqarsimasoq taanna erseqqissaavoq. Suliffeqarnermut naalakkersuisup Jess Svanep nunatsinni sapaatit akunneranni akunnerni ikinnerusuni sulisalernissamik siunnersuuteqartoqassappat ammasumik pissuseqarfigaa. Savalimmiuni naalakkersuisut sapaatit akunneranni akunnerit suliffiusartut 40-niit 37-nut ikilisinniarmagit nunatsinni taama oqallittoqalerpoq. Tassa eqqartugassaaq ullumikkut naalakkersuisuni ilisimasarput unaavoq inuit sulinik ima tatineqartigisarput ilai napparsimalertarlutik. Taava aamma ila napparsimaneq pissutaalluni soorunami sullivinni assigiinngitsunik taava amigarsisimaarneq allanullu suliaqartitsinerulerneq aamma allatut sunniuteqarsinnaasarluni. Taamaammat sullivik suliffeqarfik peqqissoq assigiinngitsutigut ingerlaannarsinnaanissaanut uagut soqutigisaqartuugatta. Taamaammat soqutigisorujussuuarput misissuiffigissallugu taanna siunnersuut qaqinneqarpat. Una oqaatiginngitsoorneqarsinnaannginnami naalakkersuisuni uagut susassaqarfitsinni ingerlateqqitat Inatsisartoqarfiup naammassillugu suli tunniutinngilai. Taamaammat siunnersuut suut tunniunneqarumaarnissaat akuerineqartillugu suli tigunnginnatsigit taamatut apeqqutitalilaarlugu tassa akissuteqarpunga. Aningaasaqarnermut naalakkersuisoqarfimmit naatsorsuinerit naapertorlugit piffissap suliffiusup pisortaniinnaq akunnernut 35-nut appartinneqarnera ukiumut 460 millioner koruunit tungaannut akeqassasoq aviisi atuagalliutit siorna taama allaaserisaqarpoq. Tamatuma saniatigut sulisunut inissiat allaffeqarfiit aamma sulisunut arlalinnut attuumassuteqartunut akunnerit inuttaaruttut imaluunniit tunisassiorfiujunnaartut matussuserniarlugit aningaasartuuteqarfiussasut aningaasaqarnermut naalakkersuisoqarfik aviisimut atuagalliutinut siorna ilisimatitsivoq. Aningaasalli pingaarnerpaanngitsut suliffeqarnermut naalakkersuisoq Jess Svane isumaqarpoq. Tassami aningaasartuutissaannermik eqqarsariaaseq uagut naalakkersuisuni piunissaa takorluunngisaannarparput. Inuup annerusumik qasueqqalluni tunniussaqalernerusinnaanera aningaasat uterteqqinnissaanik kinguneqartuaannartut ilisimavarput. Taamaammat aningaasat sumik aaneqarsinnaanerinik eqqarsarani kisiannili inuup tunniussaqarnerusinnaanera taanna uagut qitiutinneqassasoq takorloorparput. Aamma misissuigutta aamma taama peqquneqarutta. Soorunami misilittakkat assigiinngitsut katersortussaavugut, ilaatigut Islandimi 35 tiimit misileraarneqarpoq, qanoq sunniuteqarpa? Sammisamiiginnassaagut. Nunatsinni sapaatip akunneranut piffissaq suliffiusoq akunnernit 40-niit 37-nut sivikillineqassappat iluassagaluaqisoq Nuummi kigutileriffiit ilaanni kigutileriffimmi ikiorti isumaqarpoq. Suliffik ulapaarfiusaqimmat sulisarnerup sivikillineqarnissaa taassuma kissaatigaa. Kigutileriffimmi atortut soorlu makku atorneqareeraangata saleqqissaarneqarnissaat Johanne Thorsteinsenip ulluinnarni sulinermini isumagiuartarpai. Ulapeqaagut. Ulluinnarni ulapittorujussuusarpugut. Suliffeqarfik eqqiluisaarfiusariaqarmat suliassaarunneq ajorput. Kigutileritittussammi imaaginnavipput. Sulerulunnerullu kingunerisaanik napparsimasoqallattaasartoq Johanne Thorsteinsen nassuiaavoq. Napparsimaneq annertusarpoq. Assut soorlu uanga aamma eqqarsaatigalugu napparsimakulallattaaleqqaleraluallarama immaqa stressingajannerup kingunerinik pikkunarpoq. Siornalu uippakajaarnermik eqqugaaqajaasimalluni oqaluttuarpoq. Nakorsiarsimanngitsuuguma immaqa ukiut kingulliit sulinngiffeqartitaassagaluarpunga Aasassuaq. Taava Massakkut nammineq aqussinnaaneruleriartorpara kisianni ulloqartarpunga aqussinnaavallaarnagu tilleruluttoorlunga ulaperulunnerup piliaani. Sapaatip akunneranut piffissaq suliffiusoq akunnernit 40-niit 37-nut sivikillineqassappat iluassagaluaqisoq Johanne Thorsteinsen isumaqarpoq. Iluassagaluaqigami taakku eqqartorneqartut 37 tiiminngussaagaluarpat taanna assorujuk isumaqangaassaaq. Sapaatip akunnerani 3 tiimerujuk ilaquttatsinnut piffissaqarfiginerulerlugu taavalu uatsinnut inuttut immaqa eqqissinerussagaluarpugut immaqa weekendi soorlu eqqarsaatigalugu. Qanormaa suli eqqissivallaarata ataasinngorneq aallarteqqittarpoq taamanna aamma ulapeqqilluni. Suliffimminni atugassarititaasut pillugit suleqatigiiullutik eqqartueqatigisimallutik kigutileriffimmi ikiorti nassuiaavoq. Tallimanngornikkut ataatsimik soraartaleraluaruttamigooq. Taava eqqissinerulluta sapaatip akunneri tullissaanut piareersimanerulluta suliartoqqissinnissatsinnut piareersimanerussagaluarpugut nukissaqarnarnerussagaluaqaaq. Danmarkimi kigutileriffinni sulisut sapaatip akunneranut akunnerit 37 sulisarput. Usorisarpagut pissutigalugu ilaa inuttut uagut peqqinnarnerulaalissagami taamarsuaq suliunnaarluta 3 tiimiinnannguugaluartoq iluaqutaassaqaaq. Johanne Thorsteinsen immikkut pisariaqartitsisumik meeraqarpoq. Taamaammat imminerminut akunnerit suliffiusartut sivikillineqassappata isumalerujussuusasoraa. Imaalisoortaratta ulapippallaarsimatilluta angerlarluta aamma taamanna timerput suli eqqissinngitsoq angerlaattoorlugu taanna ulapipilunneq ajorami peqqinnanngilaq aamma ilaquttanut. Naak Danmarkimi atorfeqartuuguni sivikinnerusumik sulisartussaagaluarluni tamanna tunngavigalugu nunarput qimannianngilaa. Kissaateqarporli. Neriunnginnarpunga tassa pimoorutissagaat taanna akueralugulu. Ila naalagaaffeqatigut taamaattut 37 tiimertartut uagullu ilannguttariaqarpugut. Johanne Thorsteinsenip kigutileriffimmi ikiortitut ilinniakkani 2019-imi naammassivaa. Ullumikkut Valentinap ullua aamma asanninnerup ulluanik taaneqartarpoq. Nunanit allanit nutaarsiassat asanninnermut tunngassuteqartut takusaqarfigeriartigit. Ukrainemi sorsuffiusumi aappariit meerartaarusuttut russit saassussinerini naartuniarnissamut ajornakusoortitsisut arlaqarput. Sorsunnerli aamma akersuunnermi toqutaasinnaaneq uniffiginagu sakkutuut arlalissuit anisuuminnik qerititsinissartik aalajangiussimavaat. Taakkununnga ilaavoq Vitali Grunjuk, taanna russinut akersuutilluni toqungajakkami sorpassuarnik sarsuatitsisimalluni oqaluttuarpoq. Aamma meerartaarsimannginnini eqqarsaatigisimaqaa. У мене такі були відчуття, коли там іде артобстріл. Akersuutilillaaraangatta ilaanni nallangaannartariaqartarpugut aniguinissarpullu pillugu Guutimut qinulluta. Aammali tassaniinnitsinni meerartaarnissaq pinngornissaa asaneqarnissaalu eqqarsaatigineqartarpoq. Vitali Grunjukip nulia uimi sorsunnerani Kievimi angerlarsimasarpoq. Uimilu anisuuminik qerititsiniarluni eqqarsaatigalugu oqaqqaarmat akerlerisimagaluarpaa. Uinimi sorsuffimmiittoq naartulissagaluaruni angerlanngitsuussappallu takorloorneq sapingajassimavaa. Якщо ось жінка чи дівчина втратить свого коханого. Arnap angut assasani annaagaluarlugu qaangeeriaruni naartuniarnissaminut periarfissaqalissaaq. Naak qaangiiniarnissaq qanoq issanersoq takorlooruminaakkaluaqisoq sorsoqqinnissaq isumalerujussuuvoq. Inuunermi ingerlaqqissaaq imalu periarfissaqarnitsigut assasarput arlaatigut peqatigiuaannarsinnaavarput. Sakkutuut 100 missaanniittut anisuuminnik maani qitornartaarusuttut nakorsiartarfianni qerititsiniarlutik aalajangersimapput. Sakkutuunullu anisuuminnik qerititsinissaq akeqanngitsumik neqeroorutigineqarpoq. Tamanna arlalinnik peqquteqarpoq. Насправді зараз про це ніхто не каже, но Коли це все Sorsunneq soraarpat inuiaqatigiit agguataarnerat ajornartorsiutigineqalersussaasoq kikkulluunniit maanna oqallisiginngilaat. Kikkut tamarmik eqqarsarput ajornavianngitsoq, kisianni naluaraluunniit qanoq aaqqinneqarsinnaasanersoq. Asaqatigiippassuit naasunik ullumi Valentinip ulluani tunisissimassapput. Amerlanerpaalli ukutut ittunik tunisissimanissaa qularnarpoq. Filippinerini naasuerniarfik ukioq manna allaanerusumik naasunik imaluunniit naatitanik qilertanik suliaqarpoq. Chilit uanitsut, ingefærit, hvidløg allallu qilertaliarisimallugit. Naasummi kusassaataariarlutik amerlanertigut igiinnarneqartarmata atorluarnerunissaq naasuerniap ukioq manna siunertaraa. Yan tawag ko dyan ay practical bouquet. Naatitat qilertat atorluarneqaqqissinnaapput. Naasummi sivisunngitsumik pigeriarlugit igiinnarneqartarput. Ukuli iganeqanngikkunik sianneqarsinnaapput. May panggisa ka. Naasuerniap naatitanik qilertaliami saniatigut aningaasaasanik ilallugit qilertaliorpoq. Naasunilli naamik naatitanilli qilertaliat alutorsaatigineqaqaat. The common things you see for flowers are Naasummi ilumoortut panersimasullu nalinginnaanerupput. Aatsaavissuaq naatitanik taamatut suliarineqarsimasunik siumuivunga. Tamakkuupput asanninnerup ulluani takutikkusutagut. Silissamik ilimasaarut tullinnguuppoq, unnussiorluarisi.